नमस्ते एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का सेशन हमने स्पेशली इंटरमीडिएट एक्सरसाइजेस के लिए डिजाइन किया है टू बिल्ड योर स्ट्रेंथ, इंक्रीज योर फ्लेक्सिबिलिटी एंड एनहांस योर बैलेंस। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Let's start with warm up. Inhale up, down, in up, down, in up, down. You have to interlock your fingers, open up your back and release. Again, open up your back, release, arch your back slightly. Again, open up your back and arch it slightly, open up your chest and release. Now, take distance in between both your legs, interlock your fingers, stretch yourself up, bend sideways to your right, center, left, center, right, center, left, center. Starting with west rotations, 3 clockwise and 3 anti-clockwise. Starting with legs, lift your leg up, 3 clockwise and 3 anti-clockwise. The other leg, 3 clockwise and 3 anti-clockwise. So this was all about warm-up. Moving towards our actual workout, तो हम स्टार्ट करेंगे 11 सेट ऑफ सूर्य नमस्कार से। मैंने सूर्य नमस्कार की वीडियो अपने प्रीवियस वीडियोस पे डाली है, तो आज मैं आपको सिर्फ 3 सेट्स ऑफ सूर्य नमस्कार करके बताऊंगी, बट यू हैव टू प्रैक्टिस 11 सेट्स टोटल। Stand on the starting edge of your mat. Inhale up. Exhale down. Take your right leg back. Take both your legs back. Touch your knees down. Go down on your chest into Chaturanga. Get up into Bhujangasana. Exhale down. In downward dog. Right leg in front. Both your legs in front and inhale up. Inhale up. Exhale down. Left leg back. Exhale both your legs back. Inhale Chaturanga, normal breathe. Inhale up in Bhujangasana. Exhale. Left leg in front, both in front, and inhale up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 and 11. Inhale, exhale, left leg back, plank, Chaturanga, Bhujangasana, downward dog, left leg in front, both in front, inhale up and release. Up, down, right leg back, plank, Chaturanga, Bhujangasana, downward dog,
right leg in front, both your legs in front. Inhale up and release. Inhale up, down, left leg back, both back, chaturanga, bhujangasana, downward dog, left leg in front, both in front. Inhale up and release. तो ये थे सूर्य नमस्कार. अभी मैंने सिर्फ 3 सेट्स ऑफ सूर्य नमस्कार करके बताए हैं आपको, बट यू हैव टू प्रैक्टिस 11 सेट्स ऑफ सूर्य नमस्कार कंपल्सरी. मूविंग टूवर्ड्स योर बॉडी पार्ट, हम स्टार्ट करेंगे बैलेंसिंग से. तो हम स्टार्ट करेंगे ताड़ासन वर्क से. फॉर दैट यू हैव टू स्टैंड एट द एंड एज ऑफ योर योगा मैट, इंटरलॉक योर फिंगर्स, स्ट्रेच योरसेल्फ अप, get on your toes and walk till you reach the starting edge of your yoga mat. रिवर्स वॉक करना है. ऐसे हम टोटल 10 राउंड्स करेंगे. 2, 3, reverse walk 4. This will not only strengthen your calves, but it will also stretch your body. 5, 6, 7, pull yourself up. 8, बॉडी को लूज नहीं छोड़ना है आपको. 9, and also try not to touch your feet down or your heel down. And last 10. स्टार्टिंग में इनिशियली मे बी आपका बैलेंस जा सकता है, बट ट्राई नॉट टू टच योर हील डाउन. सो द नेक्स्ट वन इज वृक्षासन. उसके लिए यू हैव टू लिफ्ट योर लेग अप और आपको सोल ऑफ द फीट एग्जैक्टली इनर थाई पे रखना है, नॉट ऑन दिस जॉइंट. अगर आप यहाँ पे रखते हो तो आपके नी पे डायरेक्ट प्रेशर आ सकता है. प्लेस इट एग्जैक्टली यहाँ पे इनर थाई पे एंड हैंड्स टू योर स्टर्नम. Hold this and raise. Similarly, we will repeat this to the other side. Place it on your inner thigh, hands to the sternum. Hold it for 5 breaths. Change it. We will repeat this pose for 3 times. अगर आप ये इजीली बैलेंस कर पा रहे हो तो यू कैन ऑल्सो टेक योर हैंड्स अप. इसके लिए आपको फोकस करना है. बैलेंसिंग इज टोटली बेस्ड ऑन फोकस. एंड रिलीज. द अदर साइड. थ्राइस हम ये रिपीट करने वाले हैं. And release. Focus is all that you need to balance your postures. पूरा ध्यान आप आपके पोस्चर पे रखो. And release. So this was all about balancing. अभी हम जाएंगे towards your legs. तो स्टार्ट करेंगे. द फर्स्ट पोस्चर फॉर योर लेग्स इज उत्कटासन चेयर पोज. उसके लिए यू हैव टू टेक योर हैंड्स इन फ्रंट, योर हैंड्स स्लाइटली leaning forward. Take your hips out and down into chair pose and up. Okay? फिर से मैं एक बार दिखाती हूँ. आपको ऐसे नीचे नहीं जाना है. You have to compulsory take your hips back. Hold it for 3, 2, 1 and up. Total 10 times हम ये repeat करेंगे. Down, up, या तो हाथ आप ऐसे भी रख सकते हो. Down, up.
4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, and 10. Hold it a little longer. This is going to tone your thighs and up. So Utkatasana, that is chair pose, आपकी thighs के लिए one of the best exercise है. It will not only just tone your thighs, but ये आपके thighs को slim भी रखे. Moving towards Utkat Konasana, that is sumo pose, उसके लिए आपको आपके दोनों पैरों में 3 to 3.5 feet distance लेना है. Your toes should be pointing out and you have to go down. Again, hands to the sternum. 1, hold it, up. 2, ये भी हम 10 times repeat करेंगे. Up. 3, this will tone your inner thighs. Up. 4, आपको यहाँ पे stretch feel होगा. Up. 5, inner thighs pats के लिए this is one of the best exercise. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. And the last one, 10. Again, we will hold this for a little longer. This is going to tone your inner thighs. Hold it. You will feel the shivering sensation. And moving towards your arms. तो start करेंगे हम arms से. उसके लिए basic exercises है. You have to take your hands up and clockwise 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anti-clockwise 1, 2, 3, 4, 5, and you will feel the burning sensation on your arms now. 6, 7, 8, 9, and 10. The next is you have to take your hands up, take your hands down into 90 degrees, not like this. It should be compulsory. इसका 90 degree angle होना जरूरी है. And up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, 8, 9, and 10. So this exercise will tone your arms. Also, आपके arms को slim रखेगा. The next variation for your arms is you have to come down on your knees. You have to go down into Chaturanga, Bhujangasana, and Balasana. ध्यान रहे चतुरंग में जाते समय आपको directly down on chest जाना है, ऐसे नहीं जाना है. Okay? You have to directly go down on your chest, Bhujangasana, and Balasana. Got it? तो इसके भी हम 10 repetitions करेंगे. 1, 2, 3, और याद रहे ये डिस्टेंस हमेशा बढ़ते जाता है. तो आफ्टर एवरी 3 काउंट्स यू हैव टू एडजस्ट आइदर योर नीज फॉरवर्ड और यू हैव टू टेक योर हैंड्स बैक. 4, 5, adjust the distance.
6, 7, 8, 9, and 10. So this was all about arms. Moving towards your core. Core के लिए the first आसन, which is one of the best आसन, is नौकासन. उसके लिए you have to be seated and दोनों legs को उठाना है and upper body को down लेके जाना है. Lift your legs up and hold. In 3, shivering sensation is normal. 2, 1, and lie down on your back. Again, get up into Navkasan. In 3, 2, 1, lie down on your back. अगर किसी के टेलबोन या लोअर बैक पे प्रेशर आता है तो यू कैन जस्ट लिफ्ट योर लेग्स अप लाइक दिस एंड होल्ड. यस, अगेन अप इन नवकासन. इन 3, 2, 1, and down. Get up into Navkasan. In 3, 2, 1, and down. 2 more repetitions to go. Get up into Navkasan. In 3, remember you should not get pressure on your tailbone or on your lower back. 2, 1, and down. And the last one to go. In 3, in 2, 1, and relax. तो नवकासन से आपके अपर एब्स एंड लोअर एब्स एंटायर कोर पे आपको स्ट्रेच फील होगा, आपको महसूस होगा यहाँ पे शिवरिंग सेंसेशन. मूविंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट वेरिएशन फॉर कोर, इट इज प्लैंक. उसके लिए यू हैव टू गेट ऑन योर पाम्स, लिफ्ट बोथ योर लेग्स अप एंड होल्ड इट फॉर 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and slowly touch your knees down. Knees पे आपको bang नहीं करना है. You have to slowly touch them down. The second repetition of plank. Hold it again in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and down. The third repetition, plank. Hold it again for 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and release. Also, plank से आपके arms भी tone हो सकते हैं. Okay, so the third and the last variation for your core is forearm plank. उसके लिए आपको आपके दोनों elbows पे आना है. You have to lift your knees up and hold it in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and touch your knees down softly. Get it. We will be doing this for 3 times. Again, get on your elbows, lift your knees up and hold in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, shivering sensation is normal, in 3, 2, 1 and slowly release. The third and the last time,
Get down on your elbows. Lift your knees up. Hold it in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and release. So this was all about total body workout. अभी हम cool down stretches करेंगे. उसके लिए again you have to come down on your knees, on both your hands, and you have to inhale up, look up in cow pose. Exhale, roll your back into camel pose. Again, inhale up. Exhale. Inhale up. And exhale. Feel each and every stretch. Release your back. Again, inhale up. Open up your chest. Exhale as you roll your back up. And relax. So the next basic stretch is you have to lie down on your back and you just have to hug both your legs tight. No need to lift your head up. Just hold your knees closer to your chest. Hug them tight and relax your lower back. And release it down. Again, lift both your legs up. Hug both your knees tight and hold it. Normal breathing. And relax both your legs down. Again, hold both your legs closer to your chest for the last time. Hug them tight and relax. As you relax your legs down, close your eyes and relax into Shavasana. Don't forget to do Shavasana, as Shavasana is one of the most and the important asanas to cool down your body. Turn on your left side. Take support of any of your hand. Get up and be seated. So this was all about intermediate exercises workout. इस सिंगल सेशन में आपके ऑलमोस्ट 300 to 500 कैलोरीज बर्न होते हैं. तो डू प्रैक्टिस इट डेली. स्टे फिट, स्टे हेल्दी. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल. Bye bye. See you in next video.